Itu berapa lama? Pas kemarin ketemunya kemana sih? Di TA. TA ya. Bahasa Jawa kono loh mas, pasti banyak yang nonton, bener deh. Pakai bahasa Jawa, kan kita tahu di luar sana banyak yang orang nggak ngerti bahasa Indonesia. Gimana bahasa Jawa? Piring putih deh. Istimewa. Masihkah kita terbatas membacanya? Mau nih? Mau. Pedoman kita, bacalah agar kita memahami. Al-Quran pasti membaca Al-Quran. Al-Quran mewujudkan jalan kita. Lihat deh. Aku udah banyak. Ini sih sisa 2 potong doang. Kemana aja tadi? Tapi kagetan ih.
Ih. Au. Ah. Di sini. Lihat kan? Nih. Lihat air minum. Minum.